Hola a todos, sexto capítulo de esta guía de introducción a Godot. En este episodio le vamos a dar efectos de sonido a nuestro juego. ¿De acuerdo? Añadiremos música de fondo y sonidos para que las acciones del personaje tengan su efecto. Cuando, por ejemplo, logre una moneda, pues sonará un sonido. Los efectos de sonido son esenciales para mejorar la experiencia de cualquier juego. Así que lo que he hecho con respecto al vídeo anterior ha sido colocar aquí diferentes enemigos, ¿de acuerdo? Y he creado aquí un nodo básico a modo de carpeta y he incorporado aquí los 4 enemigos que yo tengo en mi escenario. A partir de aquí, después en la carpeta de sonidos, he incorporado los 2 sonidos que voy a utilizar en el juego. Uno va a ser el sonido que va a ir sonando durante toda la escena del juego. Y luego cada vez que se gane una moneda se reproducirá este sonido de moneda. ¿De acuerdo? El sonido de la moneda pues es este. Y el sonido del juego pues es este de aquí. Vale. Bueno, suena así un poco raro porque se está ejecutando Godot, el programa de grabación de pantalla, etcétera, etcétera, ¿eh? Vale, vamos a cerrar. Venga. Entonces, para poder empezar todo esto, vamos a empezar por el sonido de fondo. Así que en la escena principal, que es la del mundo, vamos a seleccionar el nodo, botón derecho. Vamos a añadir un nodo hijo. A este nodo hijo vamos a incorporar un audio stream player. Lo vamos a crear. Vamos a renombrarlo con el nombre de música. Con el nodo seleccionado nos vamos a venir aquí al inspector y en el stream podemos arrastrar el archivo o podemos venirnos aquí y decirle carga rápida y le damos aquí a Game 8-bit, que es nuestro archivo del juego. Vale, aquí podemos incorporar para darle más volumen o menos, pero lo vamos a hacer a través de canales. Después vamos a ponerle el autoplay activado para que cuando empieza la escena él automáticamente se pone en funcionamiento y le vamos a dar aquí en ¿qué más? A ver, en parámetros, exacto, en parámetros le vamos a dar looping, que significa que cuando acabe de reproducirse el sonido vuelva a empezar otra vez, esté continuamente funcionando. Vale, vamos a crear para el sonido del juego, vamos a crear un canal y para los efectos de sonido de las monedas otro canal, para así poder dar volúmenes diferentes al juego y a los efectos de sonido. Así que nos vamos a venir aquí a audio y vamos a crear aquí en añadir bus, vamos a crear un canal que le vamos a llamar música. ¿Vale? Y vamos a crear otro bus, otro canal. Uy, ya me he pasado, me le he dado 2 veces. Eliminar bus. Y este le vamos a llamar, pues, efecto sonido. O efecto audio. Bueno, efecto sonido. Efecto sonido. 2 canales. Entonces, aquí, teniendo lo de la música activada, en nuestro sonido del juego, le vamos a decir aquí en bus que lo lleve al canal de música. ¿Vale? Y con esto ya tenemos configurada la música. Vamos a guardar, control S. Vamos a ver cómo ha quedado. Supongo que se reproducirá con un sonido muy alto. Vamos a ver. Sí, se reproduce con un sonido muy alto. Entonces, lo que vamos a hacer es aquí en audio, vamos a bajar esto a, no sé, a, por ejemplo, 15 dB.
Bien, vamos a ver ahora. Vale, esto ya es más aceptable, ¿eh? Venga, entonces, a partir de aquí, vamos a hacer que cuando ganemos una moneda se reproduzca el sonido de la moneda, ¿vale? Pues es exactamente lo mismo que hemos hecho ahora, pero en vez de ponerlo en el en la raíz de nuestra escena, vamos a buscar la escena de moneda, tenemos aquí, y vamos a añadirle un nodo, añadir nodo hijo, que va a ser también un audio stream player. Vamos a crear y vamos a hacer exactamente lo mismo que hemos hecho antes. Vamos a renombrar con el nombre de efecto moneda, ¿vale? En efecto moneda en stream, pues le vamos a decir pues carga rápida o lo arrastramos, da igual, moneda, vamos a abrirlo, ¿vale? Ya lo tenemos ahí. Y aquí no hay que poner autoplay, no hay que poner que se ejecute en bucle, sino que lo que hay que hacerle es que en el máster pues esté en efecto sonido, ¿de acuerdo? En vez de máster, efecto sonido, para que vaya por el canal de los efectos sonidos. Así que a la moneda sí que le daremos un nivel de audio alto y a la música un nivel de audio más bajito, ¿vale? ¿Qué más tenemos que hacer? Pues tenemos que modificar la programación aquí y le tenemos que decir pues que cuando incremente la puntuación y antes de ser destruido la moneda, pues que haga el sonido, ¿vale? Entonces tenemos que traernos una instancia del efecto de la moneda, recordar que hay que darle con el botón izquierdo del ratón y manteniendo pulsado el botón izquierdo se pulsa el control izquierdo del teclado y se arrastra a nuestro código. Se crea una variable efecto moneda para tener acceso a ese nodo. Y lo que tenemos que hacer en el marcador antes de eliminarlo, pues le tenemos que decir que se reproduzca ese sonido. Así que vamos a poner efecto, la variable efecto moneda punto play. ¿De acuerdo? Se reproducirá y eliminaremos la moneda. ¿Vale? Voy a guardarlo. Vamos a reproducirlo, a ver qué sucede. Vale, vamos a la moneda. Uy, suena, pero no acaba de sonar todo el sonido. Aquí no ha sonado. Y aquí tampoco ha sonado. Aquí tampoco ha sonado. ¿Por qué no ha sonado? Bueno, no ha sonado porque ha empezado a reproducirse, pero como hemos eliminado rápidamente la moneda, no le ha dado tiempo a acabar de reproducirse o no ha llegado ni a ponerse en funcionamiento. Así que esta parte de código aquí no es muy válida. Entonces, ¿cómo podemos arreglar esto? Pues vamos a hacer un truco informático que va a ser, cuando el jugador detecte la moneda, no la vamos a eliminar, sino que la vamos a ocultar. Y una vez que ya esté oculta, entonces lo que hacemos será eliminarla, ¿vale? Entonces, esto de momento lo vamos a quitar de aquí. Lo vamos a dejar tal y como lo teníamos. Y lo que vamos a hacer va a ser hacer una importación estamos en el de moneda, del animate sprite. Lo vamos a traer también aquí. ¿De acuerdo? Vamos a traer el animate sprite y vamos a traer la colisión también. Aquí. Vamos a tener todos los nodos hijos de la moneda. Y entonces lo que vamos a hacer va a ser, cuando el jugador, o cuando si el jugador en este caso entra
dentro del nodo 2D, entonces incrementamos la puntuación, eso está bien, aumentamos que ha ganado una moneda. Lo que vamos a hacer ahora es, en el efecto moneda, le vamos a decir punto play. Uy, me he equivocado. Punto play. Para que se reproduzca, pero no la vamos a eliminar. No la vamos a eliminar. Esto no lo vamos a eliminar, sino que lo que vamos a hacer va a ser ocultarla. Así que el animate sprite este, de aquí, le vamos a decir punto, la condición de visible sea igual a falso, es decir, ocúltala, ¿vale? Y la condición de la collision shape, ¿vale? La parte de colisión, punto, el cal de Ferret, esta opción de aquí, ¿vale? Le vamos a decir, comillas, set, coma, y le vamos a decir que se desactive disabled, ¿vale? Coma, true, ¿vale? Con esto lo que hacemos es decirle que desactive momentáneamente la colisión, para que el jugador no vuelva a colisionar con esa moneda, ¿vale? Y con esto ya lo tenemos. Desactivamos la colisión y suena la moneda, ¿vale? Lo que pasa es que la moneda sigue estando ahí, aunque no se ve, pero sigue estando ahí, ¿vale? Con lo que el jugador no ve que hay una moneda ahí. Y tampoco puede volver a ganarla, porque ya la hemos desactivado. Lo suyo es que, claro, tendríamos que eliminar definitivamente la moneda, porque la moneda no está. Vamos a probarlo. Ahora sí. Vale, pero la moneda sigue estando aquí, aunque no se ve, ni el jugador la puede volver a ganar. ¿Vale? Ahora sí que ya suena bien. ¿Vale? Bueno, tendríamos que hacer que si una moneda ha sido conseguida por el jugador, pues que sea eliminada por completo, ¿vale? Así que lo que vamos a hacer es en el nodo de la moneda, ¿vale? En el nodo este efecto moneda, vamos a hacer que cuando el sonido acabe de reproducirse, se elimine esa moneda, ¿vale? Entonces, si nos vamos a efecto moneda, nos vamos aquí a nodos, la reproducción del sonido produce una señal que es finished cuando acaba, así que le vamos a dar a selección, vamos a seleccionar y le vamos a dar a conectar y lo vamos a llevar al nodo moneda. Y aquí lo que nos está diciendo, voy a quitar aquí, que cuando el efecto moneda acabe de reproducirse, pues ahora sí que aquí vamos a eliminar por completo la moneda, un keyword free, ¿vale? Y con esto, ahora sí que ya tenemos finalizada toda esta parte. Lo que vamos a ver es exactamente lo de antes, pero se irán eliminando las monedas de nuestra escena principal. ¿Vale?
Bien, con esto acabamos lo que teníamos previsto en este vídeo.